microwave pesanan dari Kak Willy Mandias di Bandung. Dia komplain kalau ini menit-menitnya tidak nyala, dan ini adalah produk yang baru dan kita sama-sama ngetes, di mana memang bukannya rusak tapi memang seperti itu sistemnya. Oke, dia mengeluh ini dipencet tidak nyala. Begitu juga sama dengan yang ini ya, dia menit-menit ini akan nyala jika microwave power dinyalakan baru bisa. Nah, dia akan bergerak. Lalu kalau tidak dibatalkan reset. Begitu juga dengan ini dipencet tidak bisa, harus pencet microwave power baru ya. Nah, begitu juga dengan Quick 30. Quick 30 alasannya, sebentar saya baca komplainannya. Oke. Dia bilang salah satu komplainannya adalah ini lebih lambat 2 kali lipat dibanding punya dia. Wajar karena ini adalah 450 watt dan punya dia adalah 1200 watt. Jadi otomatis ini akan lebih lama tapi lebih hemat. Dan oke, terus sebentar lagi ini komplainannya. Tombol quicknya kadang bisa, kadang tidak. Kalau pakai timer yang detik dan menit nggak bisa memanaskan. Dulu pakai merek lain nggak bisa memanaskan. Dulu pakai merek lain, microwave 1500. Ya saya pikir supaya lebih irit. Ya. Ya ini kita tuh langsung start. Dia bilang nggak bisa langsung. Barang baru tombol udah nggak berfungsi, bukannya nggak berfungsi. Oke, stop dulu. Dah. Oke, ini nyala. Saya langsung pencet, dia tidak akan bisa. Begitu juga dengan ini, karena dia harus tunggu dulu baru bisa. Atau contoh ya, Quick 30 start. Oke, coba langsung pencet, tidak akan bisa juga karena dia harus menunggu dulu akhir reset, kecuali dimatikan powernya, nyalakan lagi masih bisa karena dia ada ini tuh. Jadi dia harus tunggu dulu, nggak bisa langsung. Oke, sekian dulu dari video dari saya, sampai jumpa.